Makũlya kyaũ mambĩa maũka ũkwata kĩana kĩla kya kĩtawa Felix Musili. Na mambĩa kĩna makosa, kyosie mbesa syene twĩ taliki 2 mwai wa mbee, na kyũsuspectiwa kwosa mbesa isu. Juliana Sami nĩ nyinyia wa mwanake ũũ nake, na ũla ũkũsĩĩe kĩko kĩĩ vala waweta kana ĩtina wa kĩko kĩĩ mwanae anatiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala manaendee na ũmantha ilovi akakwate ũiiti sivitalĩnĩ wa Embu. Amũtwaa alekya nzĩ, atũngĩla mũtwe, akũna mavali. Yĩla akũnie mavali, Mũsili namwĩa, "Vulũka." Mũsikalĩ ũũ ũngĩ amwathi asyokangie ĩtina, atanavulũka ona ndeke anavika va, aathwa. Na athwa avalũka, mametĩka, na io ithyĩ tũkwatiwe ikua mbu. Endee na ĩu twetw'a mbesa sya ũtũmwa Embu. Sya ũtũma Embu tũũmanza, nĩkyo mwana witũ watũtia. Yu, asyai aa nĩmamyenda silikalĩ kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata haki, vala maelesya kana nĩ wasyo na ũkũno mũno kwoo, kũawa kwa mwana ũũ na ũla eĩo mũnini. Sya silikalĩ kwa ndaĩa ũsilĩle ũndũ ũno, tũkwate haki yaitũ ya kana kakwa, ũndũ kana kakwa kena myaka nini mũno, myaka 26, na nĩĩw'a nasya nyie ta mũsyai, mũndũ anyivĩte wa myaka ĩnyivĩte ũu, nĩtw'ĩkĩte nĩmwaĩtye silikalĩ nĩngwenda yosilĩle ũndũ. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa kĩsio kĩĩ. Asikalĩ asu me vaa Mũmbũnĩ malũngana amo na machivu maitũ me nzĩnĩ, na ngũneena ũtia ve kĩndũ ngũkĩa, chief na assistant chief monthe me nzĩnĩ wa kĩndũ kĩĩ, nũndũ kuma wa kwambĩlĩlya manzĩ ombĩa kamwana nĩmaũkakwata, nĩmaũkakwata, na twĩ o kamwana kaũka kũawa, kũawa, ona ti. Yu nĩkũlya silikalĩ, haki ya mwana waitũ yaatĩĩwe nĩkwĩthĩwa vu veethĩwe na kĩtumi kĩseo kya mwana kũawa. Kazungu Kyalo nĩ OCPD wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na vala waweta kana ovisaa ũũ nĩwĩkĩwe mbĩnĩ o vala ũsiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ eteele ũthakw'a kotinĩ. Ngũripotea Vilingi wa Maũvoo kuma Mũmbũnĩ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee, tũkwate maũvoo makonetye ũteti, vala seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu wenda county commissioner wa kaunti ĩĩ vamwe na maovisa ma volisi na makivu kũtetheanĩsya kũmina ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Ngonda ũla wĩ Tala, kumana kana mathiko ma kumaasya mũsungi ũmwe ũla ũnavithũkĩwe nĩ nzangili matukũ kauta mavĩtu. Seneta ũũ eweta kana vai vata wa ene nthĩ makaendeea kwasya thayũ na angĩ kũũmĩw'a nĩ nzangili. Erastus Nzomo nũkũtũelesya. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩĩwa syĩko mbingĩ sya ũsangili na ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku, syĩvo Matũngũlũ na Kangundo, seneta wa kaunti ĩĩ Agnes Kavindu nĩwenda ovisi wa county commissioner wa Masaku wĩ mwamba na maovisaa ma volisi na makivu kũkwatana na kũtetheesya kũkita syĩko ii na ila siendee na kwĩkathĩĩa mũno. Madam Commissioner, tena pamoja na DC wa Tala na security yote ya Tala, tafadhali, nasikia hata kuna boma zinavunjwa kila siku. Can we have security please in Tala? Hapa Tala tunahitaji security, na serikali iko na jukumu ya kulinda watu wake. Kwa hivyo serikali pamoja na wakaaji, pia wazee wa kijiji, atumia ma isio, tiw'o? Hata wazee wa vijiji, nyinyi mkitaka vizuri, tunaweza kushika hao watu. Na hata sisi wazazi tukitaka, tunaweza kushika hao watu. Kwa hivyo security si ya interior security peke yake, hata wewe hapo, wewe ni mtu wa kuweka amani. Kwa hivyo tuangalie zote, tuweke amani na tushike watu wale wabaya, tuondoe katikati yetu. Na zaidi ya yote tuombe, maana Mungu naye ni muweza wa yote. Tiw'o? Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma mũsungi ũmwe na ũla ũnowiwe nĩ nzangili matukũ kauta mavĩtu kũya Tala, Kavindu nĩwasya kana nĩ kĩmako mũno kwona ene nthĩ maendee na kwasya thayũ, na vai vata makaendeea na ũnyamaaw'a nĩ nzangili. Ũneeni wa Kavindu nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Tala Jackson Ndaka, na ũla wathingĩlĩla kana ndeĩsa ĩkala nthĩ na kũlyaĩlya volisi makomee wĩa woo wa kũtumany'a mũuo. We need a total reshuffle in Tala Police Station. Because what we are seeing there is a Land Rover, but is a shopping basket for the officers. They move around to collect money for their stomach, not to give us security. And I'm not mincing my words, and I'm repeating it in daylight, that OCPD Matungulu must pack and go. OCPD Matungulu must pack. DCIO Matungulu must pack. And the deputy OCS Tala must pack and go. Kavindanĩ kau, Seneta Kavindu nĩwendaa atongoi silikalĩnĩ nene na ila sya kaunti isisye isio ila itanaakwata mbua nesa na ene nthĩ kũlea ũkwata lĩu mwĩanu. Lie mahali hakuna mvua, wapatie watu chakula ili watu wetu wasikufe na njaa. Kama hapa Komarock nasikia kuna mahali pabaya sana, na nitapigia gavana wetu, Gavana Wavinya simu, tuone anaweza kusaidia namna gani hapo, na pia naita national government wakaweze kuleta chakula kwa watu ili watu wakaweze kushiba. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ mũvea mũno mũndũ Erastus, na ĩndĩ twĩsonga na mbee kwa Onesmus, vala Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya nĩweethĩwa na ũsesei wa kwĩana kumana na kwongelanga kwa maovisa ma volisi. Ruto aneena kĩ kavindanĩ kala wakũsĩa kũmina mavundĩsyo kwa makũlũtũ ala meũsomea kũtw'ĩka maovisa ma GSU kwa National Police College Embakasi B Campus. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwathingĩlĩla kũĩkĩĩthya ũsesei wa kwĩana vaa nthĩ ya Kenya kwa kwongela maovisa ma ũsesei. Ruto aneenea kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya 49 kya maovisa ma GSU ala mamina maũvundĩsyo moo kũya National Police College, Embakasi B Campus, vala Ruto waweta kwongeleka kwa maovisa ma ũsesei vaa nthĩ ya Kenya nĩ wonany'o kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyumĩtye kũminana na ũvungũlu wa mũuo isionĩ sya nthĩ ya Kenya. Nataka kila mwananchi ajumuike na kujua mambo ya usalama katika kijiji yake, katika mahali anaishi, na ndio tumesema sasa tuta operationalize County Policing Authority ili county governments wajumuike na national government katika kushughulikia mambo ya usalama katika kila county ya taifa letu la Kenya. O na wĩ o vo, Ruto nĩwamakũlya maovisa ala mamina na kumaalũka kuma maũvundĩsyonĩ asu kwĩyĩkalya nesa na kwonany'a wendo mate kwaany'a Akenya, vala ĩngĩ wamakũlya kũtetheesya kwaĩlya ũsesei isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Mumekaa hapa miezi 9 kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka jamii zote za Kenya. Mtafanya kazi vile mumekuwa trained hapa. Mtafanya kazi na polisi, mnaungana na jeshi kubwa ya polisi. Karibu sasa tutakuwa na polisi 110,000. Wale mumetrain na wao hapa, wale mtafanya kazi na wao Kenya, wao ni ndugu zenu, wao ni madada zenu kuliko hata wale mumezaliwa na wao. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga, yenye haina mipaka ya ukabila na sehemu mtu anatoka ama dini. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwaĩwa Kiganjo, maovisa mbee wa 5,000 nĩmo mamina kumaalũka kuma imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo vandũ va ĩlungu ya myei 9. Kyathĩ kĩĩ nĩkyo kya katatũ na kya mũthya wiki ũũ, vala maovisa 5,867 maumaalũkĩte mĩthenya ĩtatũ mĩthelu. Ile nilitoa budget ya polisi kutoka ofisi ya rais, nikapeleka katika ofisi ya Inspector General. Si kupeleka hiyo pesa huko iende ikaibiwa na matapeli na wakora na mabroka. Mimi nataka niwaambie waziwazi mapema ya kwamba hatutaruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya Inspector General. Inspector General, uwe mwadilifu. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o, e vo minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, katĩ wa ndongoi ingĩ. We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today. We are also working to ensure that we also implement your direction that we continue modernizing the equipment that is available for our officers, so that as they protect our people, they also protect themselves from danger. Ndilivota vilingi wa maũvoo nĩ ta Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Onesmus Kyalo. Twendete kwa Caleb maũndũnĩ makonetye ũseseei. Volisi mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakwata esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei wa syũma na kũitata scrap metals kwa ala mathooaa syũma ingũũ. Komanda wa volisi sub-kaũntĩnĩ ya Makueni, Winnie Siele, easya kana mamũie kwĩka mũsako ĩtina wa kũkwata kĩĩo kuma kwa ene nthĩ kana syũma nĩsyĩkũywa vala makwatie syũma sya mĩveleki, taa sya lelũnĩ, vamwe na syũma ingĩ. Nake Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Nĩ imwe wa syĩndũ ila maovisa ma volisi mosanisye ĩtina wa ene nthĩ kũkaya kwĩtha makĩasya malĩ yoo mũthemba wa syũma kumana na ũng'ei, ũndũ ũla wothotheewe nĩ viasala wa ũthoosya wa syĩndũ mũthemba wa mbaa syũma kana wendeew'a scrap. Imekuwa ikiripotiwa mara kwa mara. Tuliweza kufanya operation hapa market yetu ya Wote, na tuliweza kupata baadhi ya zile vitu ilikuwa imeripotiwa, ambaye kuna zingine tumethibitisha kulingana na ile report tulikuwa tumeletewa. Ũla wa syũma vaa mũsyĩnĩ wa Wote wĩthĩĩtwe ũkĩtwaĩw'a kwa wingĩ ũte na mĩao, ũndũ ũla vau ĩtina ũnaetete ĩvyũvĩ ndongoi ta MCA wa vaa Wote na ngavana makĩenda maovisa ma volisi kũsyĩma na kwĩkĩa mbĩnĩ onthe ala meũkonany'a na viasala ũũ ũte wa mĩao, na ũla ũnawetekanaa ta ũmwe ũtuma malĩ ya silikalĩ ĩla ĩnĩũkonya syũma ĩkĩanangwa. Kwĩanana na Sub-County Commander wa volisi vaa Makueni, Winnie Sele, nĩ kana nthĩnĩ wa soko wa Wote no mũndũ ũmwe ũla weyumĩlilye kwosa valũa wa kũendeesya viasala ũũ, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa ala meũkwatĩkana na mĩio mũthemba ũũ, na ĩla waweta ta yĩthĩĩtwe ĩkĩũywa kuma kũla kwĩ ene nthĩ, na ĩngĩ ne malĩ ya silikalĩ, syĩvo ikingi sya taa ila syĩthaa syĩ ũtee wa valavala. Na pia tumeweza kupata vitu mingi sana ambaye zimeweza kuharibiwa, kama zile vigingi imewekwa kwa barabara yetu, mingi zimeweza kukatwa na ziko hapa. Ningetaka kupeana onyo kali sana kwa wale wanafanya uhalifu kama hiyo. Sisi kama serikali, sisi kama polisi, hatutaweza kulala ama hatutaweza kukaa mpaka tuhakikishe zile vitu zote yenye imeweza kuibiwa, zile vitu zote yenye imeharibiwa ya serikali, tuweze kukamata wenye wamehusika. Na tuko na watu wawili tayari yenye tumekamata, na kesho wataweza kupelekwa kotini. O ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ meyumĩlye nthĩnĩ wa kĩsese kya volisi vaa mũsyĩnĩ wa Wote na kũsisya syĩndũ syoo kana syĩ katĩ wa imwe ila mosanisye. Ningeomba wananchi wote wa hapa Wote wale wamewahi poteza vitu zao waweze kutembea hapa Makueni Police Station, waweze kukuja kutambuliza vitu zao. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo Mũtũnga. Twamba ũtanĩsya na maũvoo ma ũseseei, tũlike mũũndanĩ. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlw'a kũĩma malĩu ala matonya kwĩka nesa kwa mbua nini kumana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa vaa Kenya. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ maovisa ma ĩkundi ya NSV Craft ala makwatene na mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, vala methĩĩtwe maitetheesya aĩmi maũndũnĩ ma ũalyũku wa nzeve. Onesmus Kyalo. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkita na nzaa na kwĩkĩĩthya Ũkamba nĩ kwethĩwa na lĩu, aĩmi nĩmakũlw'a kũtwaĩsya nĩma ya malĩu ala mekaa nesa ungu wa mbua nini. Ũkũlyo ũũ umwe nĩ maovisa ma ikundi ya NSV na ala methĩĩtwe maivundĩsya aĩmi vata wa kũvanda malĩu ala matonya kwĩka nesa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Dorcas Mombe nĩ afisa wa ikundi ĩĩ aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kũthũima mĩvaka kĩvathũkany'o ya mbeũ ĩla ĩtonya kwĩka nesa na kũete ngetha mbingĩ kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa mũũnda wa mawonany'o ũla wĩ ATC vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nĩthĩĩtwe ngĩ campaign kũũ ĩũlũ wa aĩmi kũvanda mũvya, kũvanda ndengũ na kũvanda nzoko. Na nũseo nĩkwĩthĩa kĩla watavya andũ, andũ maitũ ma Kitui no ũseo makakĩona kwa meko. Nĩtwathyũũka mĩũndanĩ yitũ kũla tũnavandie mũvya ũsu tũmea mavande, kũla tũnavandie ndengũ na kũla tũnavandie nzoko. Na nĩtwoona kana nĩsyĩkĩte nesa. Twĩkombea na mĩũnda ĩla ĩngĩ ya ala andũ manavandie mbemba na manavanda na mboso, nĩsyũmie, lakini mũvya witũ nĩtũwene ĩtũketha, ĩtũketha ndengũ, na nĩmwona nesa nĩtũketha nzoko. Na nĩna ũtanu mwingĩ nĩ kwĩsa kwĩthĩla ĩla ngwĩthĩa ngwĩa aĩmi maitũ ma Kitui, 25% ya mũũnda waku wĩkĩe mũvya, wĩkĩe nzoko, na ũkwĩkĩa ndengũ, nĩtũkwĩsa kwĩthĩa twĩ food secure, nũndũ isu ona kavula ke kanini nikekwĩka nesa. Dorcas ethuthya ene nthĩ kũvanda malĩu ma tene na ala ũkũweta yu mena vata mũno nĩmatonya kũtũmĩka ta lĩu na ĩngĩ makatwaĩĩsya viasala na kũete mbesa kwĩ ene nthĩ. Nĩtwe ngĩthũkũma na aĩmi ma mũvya kwa kĩlungu kya myaka 3 oyu, o kwĩsĩla ĩshirika yĩno ya SNV Craft, na nĩtweethĩiwe twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa nyũnyi kwĩtha syĩtũthĩny'a kũu mĩũndanĩ, na weethĩa tũmanzĩte solution mbingĩ, lakini o kũvanda mũvya twĩ andũ mengĩ, ĩĩ solution ya mbee. Solution ĩla ĩngĩ tweethĩie nĩ matumbĩ. Ĩla wakũna matumbĩ, kĩwango kya matumbĩ 8 kwa mũtũngi wa lita 4, na wĩ spray kũu ũtee, ndũka spray ũ mũvya nũndũ no ũete aflatoxin. Ũ spray kũu ũtee, ũkethĩa mũuke ũsu wa matumbĩ nũtumasya tũsũni twĩthĩa tũtoka vakuvĩ na mũvya ũsu na kũũya, na nĩ kĩndũ wanĩwe nĩ kũ repeat wamina kĩla syumwa 2, na nĩtwonete nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩkĩkĩka, na nĩtwonete kĩna manufaa na kĩna benefit. O na wĩ o vo, aĩmi nĩmakũlw'a kũkunĩkĩla maũndũ ma nĩma na kũtwaĩĩsya nĩma ya matukũ aa, no kana kwongela ngetha yoo. Katika huu mradi wa Climate Resilient Agribusiness for Tomorrow, tunahimiza wakulima kutumia mbinu na teknolojia tofauti ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kupata mavuno ama kuongeza mavuno yao ndio waweze kuuza kupata fedha. Mkulima anafaa kutumia certified seeds ambazo zimenunuliwa kwenye Agrovet na aweze kupanda. Na ukiona matokeo yake iko tofauti kabisa. Kuna chakula mingi ambayo tutavuna kwenye zile sehemu ambazo tumepanda certified seeds, na tutaweza kuvuna chakula kidogo kwenye hizi mbegu ambazo zimerudiwa rudiwa. Florence Mwangi nĩ ũmwe wa aĩmi ala matethekete na maũvundĩsyo aa ala methĩĩtwe mainenganwe nĩ ikundi ii na kwambĩĩsya kũvanda malĩu ma mbua nini, na yu ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwĩthĩa eyũmbanĩtye kũketha ngetha ya kĩwango kya ĩũlũ. Nakomanie na shirika ya SNV Craft ĩla ĩneenea about climate change. Nyie ndonya ũmũtavya andũ maitũ nĩthĩĩtwe na change kĩnene, yu nĩngethaa nzoko mbingĩ na nĩngethaa ndengũ mbingĩ. So, nĩngũmũ encourage, ĩtĩkĩlei tũsenzyei, nũndũ wa mbua nĩyendee kũnyiva kũũ kwitũ Ũkambanĩ. Twĩtĩkĩlei twambĩĩei kũvanda malĩu ano makwenda mbua nini. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Kyalo, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo nĩ ũkũtũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata vanini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta, twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. We mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4, ndoto yaku nĩ yĩva? Yu no wĩanĩsye ndoto yaku kwa kũsomea kĩmanyĩsyonĩ kya Jordan College of Technology Thika, kĩla nĩkyo kĩmanyĩsyo kya TVET na kĩla kĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya. Na tũyosa mwanya ũũ kũũthokya we nthĩnĩ wa wosani witũ wa mwai wa mbee wa mwaka tũendete wa 2023. Twĩ na courses mbee wa 80 na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma o ũndũ ũmwe na certificate. Short courses ta ũteleva, katĩ wa courses ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye o ũndũ ũmwe na mĩio ya kwĩana kwa amanyĩw'a maitũ vamwe na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũũtetheesya we mũmanyĩw'a witũ kũkwata ũtũĩka wa kwĩana. Nĩtũkũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩsomo kĩla kĩtĩkĩlĩte nthĩ yonthe o kwa thooa wĩanĩĩe mũvuko wa kĩla mũndũ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee maovisinĩ maitũ ala me Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩwĩthĩwa wĩ na ngalĩ, kamota, ĩtinga, generator, kana mũtambo ũtũmĩa petroli kana diesel, ivetũlo sya ũlĩlĩnzĩ syĩvo vatanĩ ũsu. Makueni twĩ Kibwezi, Wote, Kalamba, Mavindini, Machinery, Kambu, Makindu, Ũlĩlĩnzĩ na kũngĩ kauta. Taita Taveta twĩ Mwatate na Kwale twĩ Meli Kubwa na Kajiado twĩ Iseneti na Birikani. Twĩ vo kũĩkĩĩthya nĩtwotea mauta matheu kwondũ wa kũsũvĩa engine waku. Mauta maitũ nĩ mavĩtũkĩthye nĩ mũvĩa wa kũĩkĩĩthya waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya wa KEBS na mũvĩa wa kũũngamĩa mauta wa EPRA. Nĩtũtesaa mauta na retail na wholesale, na thooa witũ nĩwĩanĩe mũvuko waku. O ĩngĩ, nĩtũtesaa vombo sya ivetũlo kũkwĩkĩa na nĩtwĩkaa service ĩla syathũka. Ĩngĩ, twĩ na mĩkaawa ta Eastview Wote, Eastview Kibwezi na California Kibwezi, ila syĩ na nyũmba ntheu sya kũkoma na syĩ na free wifi na malĩu maĩlu ma kĩla mũthemba na kwa thooa mũseo. Ĩngĩ, twĩ na gym Eastview Wote, na no ũke ũkakoota malenyu. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee ivetũlonĩ na mĩkaawanĩ yitũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0700566862 kana 0706047219. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya kumana na nzaa ĩla yĩendee kũsĩĩwa vaa Kenya. Silikalĩ yĩasya no nginya vethĩwe na ngwatanĩo nene kũkitana na nzaa kwa syana, andũ aima, indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Ĩkanisa nĩyathuthw'a yĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya silikalĩ kumya mĩvothi ya lĩu wa ũtethyo, ilovia sya kũtetheesya silikalĩ kũthooa malĩu ma ũtethyo na kũtw'ĩka mawalany'o angĩ kaũnĩ wa nzaa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũthũkũmi wa ayumbe mwaka mũvĩtu ũnakwamie mũno kumana na kũselew'a kwa kĩnandũ kyoo kya NGCDF. Ateo kuma ĩvindanĩ ya Kĩsimisi na sikũkũ ya mwaka mweũ kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ, ayumbe methĩĩtwe isionĩ sya ndũanĩ ilionĩ mbunge syoo kũoany'a na ene nthĩ kũkony'a kĩla meenda mathũkũmwe kwambĩĩa mwaka ũũ mweũ. Mũyumbe wa Kaiti, Joshua Kĩmilũ, ekĩte mbee mwĩana wa kĩsomo andũnĩ make, ũla ũkũweta ĩtambya yĩĩ ĩkatetheesya vanene kũmina ũkya na nzaa Kaiti myaka yũkĩte. Taamu ĩno, kana mwako, kana taamu ĩno ĩngĩ yanengiwe na andũ makwa ma Kaiti, nenda kũsomethya syana mbingĩ kwĩ ila nasomethisye 2017, 2022, nĩ kana wĩthĩe constituency yakwa ĩkeetha ndonya kũete kũsolve problem ya nzaa. Nũndũ asya, I want to alleviate poverty in my constituency, which is very important. Tũyĩ eradicate poverty, but we can alleviate poverty. nĩ kana ũkethĩa kĩsio nĩkyaendeea. Na mbunge yeteele ũsyokea syĩkalo syayo mwai ũkĩte, Kĩmilũ nĩwathingĩlĩla ũũ wĩthĩwa mwaka wĩna ũthũkũmi mwingĩ, no kana kwĩanĩsya syĩndũ mbingĩ ila ayumbe matanaĩ na ũtonyi wa kũmavikĩsya ene nthĩ myei ĩna ya mwaka mũvĩtu, kuma ĩvindanĩ ĩla maavĩthiw'e na ĩtina mathĩna mekũmbĩla kĩnandũ kyoo kya NGCDF. Nĩtũkũachieve kĩla tũnesaa kũachieve ĩvindanĩ yĩĩ. Kwoou mũikethaa wasiwasi, nĩkwĩntha development ĩla tũnesaa kwĩka, nĩtũkwĩka. Twĩambĩĩa wĩa in full swing, nĩ kana wĩthĩe tweeka development nthĩnĩ wa isio sitũ, andũ maitũ matetheke, wĩthĩe mũkatũjudge na wĩa witũ ũla tũkwĩtha tũthũkũmĩte. Nĩenda kwasya kana nĩyova mũsivi yu, na ndatavya andũ makwa ma Kaiti kana yu nĩ kũthũkũma. Na no kana kũkĩlya Kaiti kĩ ũtongoi na maendeeo, mũyumbe ũũ nĩwakũlya ene nthĩ ma kĩsio kyake methĩwe na mĩvango mĩlũmu yoo mbene ĩla mavangĩte kwĩanĩsya mwaka ũũ wa 2023, eweta maendeeo ma kwĩkwatw'a no nginya mambĩĩe mbee mĩsyĩnĩ. Ĩtha na plan. Ethĩwa naĩ na kĩsululu wasya wenda kũũa mota, ethĩwa naĩ na mota wasya wenda kũũa ngalĩ, ethĩwa naĩ na nyũmba wasya wenda kwaka, enda ndũnaĩ na biasala wasya wenda kwĩkĩa biasala, ethĩwa nasomethetye syana wasya wenda kũsomethya, na wona waseta goal, ũyĩ achieve goal syaku, ũkeenda waete maendeeo nthĩnĩ wa mũsyĩ waku na nthĩnĩ wa Ũkamba witũ. Na o na wĩ o vo, nĩwathuthya ene nthĩ Ũkamba onthe mambe kũmba ũtee mĩthyũmũ ya ũteti, na mayĩete vamwe maũsũanĩo kũkony'a ũndũ wa kũthengeesya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Nĩweta no ĩndĩ kula inakũniwe na kĩnene kĩla mwene nthĩ ũkwenda kwa oyu nĩ kwona ũndũ ala manamanyuvie meũmathũkũma na kwĩanĩsya kyonthe kĩla manathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Na Akamba twĩtha twĩ focused. Maũndũ ma siasa ĩtũminie na 2022. Nĩkũlya andũ maitũ mambe kũlwa yu nĩ siasa. Twambe ũlika kwa maendeeo. Tũseũvye malelũ maitũ. Wĩthĩe twakwa iw'ĩ syalika kũũ ndũanĩ, syana sitũ isome, na tũyete maendeeo nthĩnĩ wa ndũanĩ sitũ. Nũndũ kĩla kĩkatuma Ũkamba witũ ũvĩndũka nĩ ĩla tũkamba kwĩntha tũte kũneena kwingĩ, lakini twambe kwĩka meko. Mwene nthĩ akwate ũtetheko. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi easya kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana ngalama ya kũseũvya lĩu vaa Kenya nĩyatheea. Ĩngĩ Linturi easya kana 20,000 farmers whose factories are managed by KTDA, and this declaration of 5.5 billion, which is being released today, will really go a long way in supporting our farmers and trying to pay school fees for the children that are joining various education institutions. Since government made a commitment and gave subsidy, the whole idea about the subsidy programs is to bring the cost of production down. We wanted, or the idea including now, is to ensure the cost of production of a kilo of tea goes down because of that aspect that is being absorbed by government, so that the farmer can be able to get some good return. We are inviting public sector, private sector investment and players for us to achieve this, as government also prepares, organizes itself to see how to be able to support the building or construction of common user facilities in our special economic zones, and especially in Mombasa and in Dongo Kundu, so that we are able to have to add value to our tea. Remember, the government last year gave a subsidy for fertilizer, and from the information that we get is that out of that subsidy, our tea production really increased in the months of December and the months of November. So we will continue as government to work very closely to ensure that the cost of production is really brought down. Tũisonga na mbee, mũno mũsyaĩĩsya nthĩ mũtũi ya Somalia yu nĩyatũma ũkũlyo wa kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya East Africa Community, kana ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa sua, kwĩanana na ũla ũtongoetye ngwatanĩo ĩĩ Peter Mathuki. Ũkũlyo ũũ nĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe, na yu nĩmeũtũma mũnene wa Somalia Mogadishu kũkunĩkĩla ya kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Peter Mathuki ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wa ene syanda. Nĩwasya nthĩ ila syĩsaũvĩtye ngwatanĩo ĩĩ nĩsiendee na kwongelela kĩthito kya kũete wĩw'ano na kũmina kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Congo katĩ wa aasi na majeshi ma nthĩ ĩsu. Ũndũ 2022 nĩmwĩsĩ tũvangie twakwata DRC yalika. Yu mwaka wa 2023 kĩndũ kya mbee twenda tũsisye kana ĩ nĩtũkwata suluhisho ya mũuo nthĩnĩ wa nthĩ ya DRC. Nĩ kana paĩtwe mũuo, nũndũ mũuo walika twĩmo tũtonya kũna biashara, andũ maitũ me matonya yu mantha mawĩa na syĩndũ ila ingĩ. O ĩvindanĩ yĩu, Mathuki nĩwaumbũla kana ũtongoi wa nthĩ ya Somalia nũminĩte ũthakya ũkũlyo wa kũlika ngwatanĩonĩ ĩno ya EAC na kũtw'ĩka memba wa ngwatanĩo ĩno, ũndũ ũla ũkũelesya kana wĩthĩwa wĩ ũvuũkyo mũnene na kũvingũa myanya ya mawĩa. Kya kelĩ, twenda ũlikya Somalia. Nĩmwĩsĩ Somalia ĩkalaa ĩmbwa East Africa, lakini twenda nayo Somalia ĩ na mathĩna ala yĩmbwaa nayo, tĩsĩ ũndũ tũtonya ũmĩtetheesya nĩ kana o naitũ twambĩĩsye kũna biashara namo, andũ maitũ mambĩĩsye wĩsethĩa no makwate nafasi kana myanya ya maũndũ tofauti. Ĩngĩ, Mathuki ndaweta kana mwakanĩ ũũ nĩmavanĩĩwe kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na kwongelanga ũkwati nginya ndola milioni 20 kuma ndola bilioni 10 ila inaũseũviw'e mwakanĩ mũvĩtũku wa 2022. Mwaka ũũ nĩ kũsisya ĩ, biasala ĩtonya ongeleka ngata nĩ kana wĩse ĩthĩa embwe yu twĩkũna biashara kwalie kwa business, mbesa ila tũthũkũmĩie nasyo mwaka ũũ, mbesa ila ilikile nthĩ syonthe sya East Africa nĩ bilioni 10 ndola ila ilikile nũndũ wa i nthĩ sitũ kwĩ vamwe na kũkũna business. Kwoou twenda ũsisya kana mwaka ũũ nĩtwongeleela ĩ, ikavika bilioni 20 ndola. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nũndũ ĩla business yakũnĩka, nĩĩseũvasya myanya ya mawĩa, na nĩĩetae mbesa mũvukonĩ kwa andũ, kwa raia, na kwa nthĩ. Yu kwoou syĩndũ isu mĩvango vaa tũvangie tĩkomanĩe vaa nĩ kana tĩvange nesa mĩvango yitũ na plani sitũ sya mwaka wa 2023, nĩ kana wĩse ĩthĩa East African Community nĩyathengeea kũla kwĩ raia, na tũmĩetie vaa vakuvĩ nĩ kana andũ mambĩĩsye ũmĩw'a, mambĩĩsye ĩw'a yo East African Community ĩminĩe ata. Ĩtambya yĩĩ yĩvanĩĩwe kwaĩlya maũndũ ma ũkwati na kũete myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa nthĩ ithi syĩ mũonza ungu wa ngwatanĩo ĩno ya EAC. Nĩ kana wĩse ĩthĩa njumuiya yitũ ya East Africa nĩyekala yĩ tayari na yĩyũmbanĩtye. Yu nĩmwĩsĩ kana twĩ na soko wa andũ milioni 300. Ĩla DRC yũkie, twĩ na soko mũnene wa andũ milioni 300. Kwoou ĩla wavanda syĩndũ syaku, wavanda ndengũ, mboso kana mbemba, ndũkavanda ũsietye soko wa Kenya kana wa Masakũ kana Kitui kana Makueni wĩ w'oka. Sisya soko mũnene wa East Africa, nũndũ twĩna, tũya Congo yu ĩla ĩlikile, twĩna soko wa andũ milioni 300. Lakini mbesa ila wasisya uchumi wa nthĩ isu syonthe nĩ bilioni 300 ndola. Na isu nĩ mbesa mbingĩ. Kwoou ĩla watwaa syĩndũ syaku wayu wathoosya, ve mbesa sikweteelete ta mũndũ wa biashara na andũ ala angĩ, nĩ kana wĩsĩthya nĩtathi vamwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga mbee, silikalĩ yĩna mũvango wa kwĩkĩa mĩlatĩ kũya North Eastern Kenya nĩ kenda kũmina mathĩna kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlĩte ĩlembeta yĩĩ. Kwĩanana na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, kũkĩlya ũkwati wa ĩlembeta waĩlu, kana nĩkũkwete waĩlu na ũsesei ĩlembetanĩ yĩĩ, ũla ũtaĩthĩwa vo kwa ĩvinda yĩasa. Nake Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Silikalĩ wa Mũngelesa nũkwatĩanĩa na silikalĩ wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa mũvango wa kũete maendeeo mwangalĩ wa ũlũ wa Kenya wendeew'a wĩte North Eastern. Mũvango ũla wolotete kũete mũuo isionĩ ii sya ũlũ na ũwaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa mũsumbĩ wa vaa Kenya Rigathi Gachagua kavinda kala ekomanĩte na balozi wa nthĩ ya Ũngelesa, United Kingdom, Jane Marriott, kĩkalo kĩla kyatwaiwe ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ Harambee House Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi. And we are very happy that your country has accepted to work with us in that region of Kenya that also has a difficult history because of the terrain and the insecurity that goes with it. The insecurity in northern Kenya is as old as the history of this country. In 1967, we had what we call the Shifta menace. Kwĩanana na Rigathi nĩ kana kũete mũvango wa kũtetheesya kũkĩlya ũkwati kĩsionĩ kĩĩ na kĩla nĩkyo kĩkwetwe nĩ kaunti ya Wajir, Mandera na Moyale, kwĩtuma mũuo ndwongelekaa na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nasyo ikĩtheea. Na vala akĩneenany'a na Marriott, Rigathi waweta kana silikalĩ wa Kenya nũkwĩkĩa mũvango wa kũvundĩsya alimũ kuma isionĩ ii ta nzĩa ĩmwe ya kũlinda yanya ya alimũ North Eastern. Balozi wa Ũngelesa nake Marriott akĩenda silikalĩ kũandĩka namba nenange ya alimũ ma aka ĩlembetanĩ yĩĩ, na ũũ nĩ nthĩnĩ wa nzikaĩo sya kũnenga vinya kana kũthuthya mwana wa mwĩĩtu. So the advent of Al-Shabaab is just a continuation of the insecurity challenges that have been in that region. And that insecurity is also compounded by lack of development and the terrain in terms of lack of rainfall and the poverty that goes with it. So these interventions in matters development to create livelihoods, on matters education, and it will lessen conflict in the area. And once the people are gainfully employed, they will not provide refuge to the Al-Shabaab militias. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Songe na mbee, ngwatanĩo ya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyenda silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ĩmamanthĩe mawĩa. Ũũ nĩ kuma kwa Nicholas Mwema, ũla ũkwenda silikalĩ ĩkwĩsĩla mũvĩanĩ wa maũndũ ma ikundi kũmatetheesya mokĩle kĩũkwati nĩ kenda thĩnanĩ ala mesĩlĩte kwa ĩvinda yĩasa. Nake Dan nũkũtũelesya. Nicholas Mwema, na ũla nĩ mũtongoi wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na mũno mũno ala matwaĩĩasya ũtandĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwakũlya ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ malilikana na kũmanenga mawĩa. Na ũndũ o mbee nĩ mũlemavu, na nĩkw'o ngwenda kũneena na ngavana waitũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩmũkũlye ithyĩ twonie a appoint ma CEOs, na twĩnetha twĩ na ũmwe witũ mũlemavu ũna appointiwa. Nĩkw'o tũkũlũsya ngavana atũlilikane, nĩkwĩthĩwa ithyĩ twĩona andũ, twĩona mawĩa maitũ tũtwaĩĩsye, twĩona mabiashara, na still ve o angĩ maitũ asomu menda o wĩa. Ĩngĩ, ndenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mĩvĩanĩ yayo kũtetheesya andũ ala me mamutha me mwanya na ala malikĩte viasalanĩ na ilovia sya kũendeesya mbesa, na ĩngĩ kũlilikana ala me mĩsyĩnĩ ya vinyĩĩe matatonya kũkĩla. Ndaelesya kana ve aingĩ moo maendee na ũthĩnĩa mĩsyĩnĩ, aingĩ moo makosete kĩsomo na mũndũ wa kũmethukĩĩsya. Nĩwaĩlĩte ũsisya ũndũ ũnũũtũe mbawa ala twĩ na business. Nyie takwa nĩ na wĩa wakwa ũla nĩkĩte vaa along Syokimau Road, opposite Cooperative Bank. Na nĩvo ngũkũlasya ngavana atata kwona andũ ala mailyĩ taitũ, ala mena mawĩa, asisye ũndũ ũnũũtũe mbawa, na ala masoa, ala meona kĩsomo, asisye o vala meũvotw'a, wĩsethĩa ĩla percentage ya 5% ĩla yaĩlĩte ũnengwa mũlemavu nĩyeanĩa, na still aililikana ve alemavu angĩ ala makomete vaaya kĩtandanĩ kũũya mũsyĩ, ala mena andũ ala methaa maimasũvĩa. Mũndũ ũsu atemũkĩlye vau, ndeyũkĩlya. Nĩvo tũũmũkũlasya, etha nĩvatonyeka, asisye ũndũ andũ asu meũtetheka kwĩsĩla andũnĩ aa methaa maimasũvĩa, wĩsethĩa onamo nĩmeethw'a meeanĩe na mamanya mena silikalĩ ĩnĩũmayalĩ. Nĩ kumana na mathĩna asu vala wenda onamo ma MCA mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa vamwe na kũseũvya mĩao ĩla ĩkamatetea na kũĩkĩĩthya kana mainetha maithĩna ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Kũlya ma MCAs ala onthe manasakũiwe, ala manalikile nthĩnĩ wa County Assembly, kĩla MCA labda nditonya kwasya vai MCA kwake ũtonya kwĩtha atesĩ mũlemavu. Nĩvo tũũmakũlya, nĩvo ngũmũkũlya etha nĩvatonyeka mũtonye ũseũvya mwĩao ũla ũtonya ũsũvĩa mũlemavu e vaaya kĩsionĩ. Yu Nicholas Mwema aendee na ũkũlya ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa viasala syoo, na kũkĩlya ala me mĩsyĩnĩ na ala maendee na ũthĩna mũno na kũvinyĩĩwa nĩ maũmũ ma thayũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa lelũnĩ wa Syokimau, ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũkũtambũka kũũya Nyanza, kauntinĩ sya Kisumu, Homa Bay na Siaya. Ndambũkanĩ ĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nũkwĩthĩwa aivingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩla kwĩanana nake ĩvanĩĩe kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ isionĩ ii. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a two-day working tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The president will launch several projects that directly impact on the lives of the people, in line with the government's bottom-up economic agenda that places premium, of course, on economic transformation, especially for those at the bottom of the economic pyramid. You will recall that the president was here in October 2022 and made several pledges. Tomorrow, he'll be returning to fulfill some of those pledges. Key among them is the launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. As the president has said before, because he has launched other projects or such projects before, the affordable housing program, which is a key plank of the government's agenda, and of course one of the killers of the Kenya Kwanza Manifesto, is not only about low cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy. The projects that have been commissioned or launched by the president so far total to 22,490 units. Mathaũ ma FKF nĩmathaũkiwe vala Muli Children kana MCF mavingie SS Assad mbao 3 kwa mũlũtũ ĩthaũnĩ ĩla ĩthaũkĩiwe kũya ngalĩko sya